Loloma wale ga dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta. Sega ni vuna ko i kemudou, na isolisoli wale ga ni Kalou. Ena voqa ni tiki ni Vola Tabu ya, keitou via taura kina na tiki ni gauna oqo me keitou kidavaki kemuni ena loloma ni noda Kalou. Vinaka saka vakalevu na dau nanamaki ka dau sema tiko mai ena noda gauna vakamacawa. Ka levu na doka, ka levu na marautaka, ka levu ni tou cibitaka na Kalou ena nomuni dau yalo rawarawa, na dau veiloku me da mai sota tale tiko me rawa ni tomani na noda veivakararamataki tiko ena dina ni vosa ni Kalou. Ena veiyasana e 14 na veitikotiko vakaturaga, vinaka saka vakalevu na bula, ni sa bula vinaka saka. Vei kemuni na tauri cakacaka vakalotu se mate vavakoso lotu cava eda dui tiko kina ka da veiqaravi voli kina, keitou kaya eke ni sa bula vinaka. Na cakacaka vakamatanitu se tabana duidui cava ga eda veiqaravi tiko kina, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka na tiko ena vale ni veivakabulai, se o ni davo voli ga mai vale o ni sema tiko mai, keitou kaya na tiki ni gauna oqo, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka na taci keitou ni tiko na taudaku kei Viti. Vinaka, vinaka vakalevu na dau kauwai tiko mai. Vinaka vakalevu na kena dau soli tiko na gauna ena noda veitalanoa. Tiki ni gauna oqo ra veiwekani, eda na baci mai tomana tale na noda veitalanoa ena lesoni walu ena vula tolu oqo. Dua na iulutaga vinaka eda qarava tiko kina. Sa tiko kina neitou vakanuinui ni sa na rawa ni vakarau tiko na peni kei na pepa. Toqai tiko e vica na tiki ni Vola Tabu eda veitalanoataka tiko me rawa ni dau talevi tale tiko ena veigauna eda raica kina eso na noda gauna galala. Na vuku ni vakasama yani bera da tadolava na lesoni sa vakarautaki tiko me noda ena macawa oqo. De vinaka me dua mada noda masu, da sa kerea tiko mada kina na turaga Roko, me dua mada noda masu. Neimami Kalou, keimami tacake tale ka vakavinavinaka vei kemuni ena vuku ni dua tale na gauna talei keimami dabe me keimami veitalanoa ena nomuni vosa. Na nomuni vosa e cina kina vei keimami ka vakararamataka neimami gaunisala. Keimami na sega ni madua, keimami na sega kina ni na datuvu me gole mai vei kemuni mo ni na vakavulici keimami. Keimami sa gadreva na veivuke ni Yalomuni na Yalo Tabu ena aua talei oqo vei keitou na veiwasei tiko yani ka vakatalega kina vei ira na vakarorogo. Me keimami sa vakaduavatataki ena kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu me rawa ni vukei keimami na Yalomuni na Yalo Tabu ena kena vakacakulei ka kunei na rarama ni dina e tiko na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni sa rogoca na neimami masu, keimami vakavinavinaka ka kerekere tiko ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Vinaka vakalevu ra veiwekani, dua na iulutaga vinaka eda na veitalanoa tiko kina. Ka tiko ena Same, matai ni kena ividavida. Se na parofisai ko da vakamuria tiko mai, da vulica tiko mai, se da veitalanoa tiko mai kina. Ni tukuni na parofisai vakaivolatabu, ya na parofisai sa tukuna rawa tiko na Kalou. Ka vakadavora tale ga na idusidusi ena noda rawa ni raica ka vakadinadinataka, ka me kua ni dua vei keda e dabui se mai lawakitaki me vecei ka vakawelei ena vuku ni so na veivakamacala tale eso, se so na itukutuku ni parofisai mai na taudaku ni vola. Se ke tiko mada ga na loma ni vola, ia me yaco tiko me vaka na ka sa virikotori. Kemudrau na turaga, noda tou tiki ni Vola Tabu da na yavutaki tiko kina, Vakatakila wase 14 ena tikina e 1. Ia ni tiko kina noda vakasama, sa na rairai levu na gauna ni na dau rogoca ni keirau vakamacala tiko ni kina vata kei talatala Lepani Ledua ena vuli keirau dau veituberi voli kina. Ni da veitalanoataka me vaka na veitalanoa sa oti, na imatai ni Pita 2, tikina e 19, 20 kei na 21. Na parofisai ko ra tiko ena iVola Tabu, e? Ni da veitalanoataka tiko na iVola Tabu, kedatou veitalanoataka tiko na Veiyalayalati Makawa. Ni bera ni qai mai vakuri na Veiyalayalati Vou ena nodra gauna na qase ni lotu. Nodratou gauna o Jisu, o ratou na apositolo, e vakayagataki tiko ga kina na iVola Tabu ka vakatokai tiko na Veiyalayalati Makawa, se so vei kemuni na taci keitou, o ni na vakayagataka tiko na vosa na iVola Tabu Makawa. So vakayagataka na Veiyalayalati Makawa. Ia, na vosa ko vakayagataki vakavalagi na Old Testament. Ia mai na ni laurai vei iratou ko ratou vakayagataka na Veiyalayalati Makawa, ratou vakayagataka tiko na yaca, talatala? Tanakh. Na Tanakh. Ni vakayagataki na Tanakh, ra veiwekani, o koya wase tolu tiko. Matai ni kena iwasewase ko na T. T, T, N, K. T, matai na rorogo na ta. E lako tiko mai na Tora. Kena ibalebale dusia tiko na Tora, na Tora ena vosa vakaIperiu dusia na lima na ivola ni Mosese se na ivakavuvuli. Ena kena vosa vakaperetania beka sa kilai tiko kina, koya vakayagataki tiko nikua so vakayagataka the law of Moses, se na kena ivakadewa vaKirisi ni via Vola Tabu makawa, ya vola Veiyalayalati makawa, ka kilai tiko na vosa, na Septuagint, na iVola Tabu ya, na yacana vaKirisi. Ia ni kau mai na lima na ivola ni Mosese, vakatokai tiko na Pentateuch. Se na sa vakadewataki na vosa vakaviti talatala na Pentateuch, e? Okay. Na lima na ivola ni Mosese. Sa qai tiko na Nevi'im, nodratou ivola parofita. Wase tale ga vakatolu. Tekivu ga mai na Josua, Dauveilewai, Samuela kei na kedra ivola na tui. Ya na matai ni wasewase. Se vakatokai tiko o ratou na parofita taumada. Sa qai lako mai o ratou na muri mai, Aisea, Jeremaia vata kei na Isikeli. Sa qai lako mai o ratou na kena iwase katolu ni wasewase, o ratou na 12. Ya na Nevi'im. T, N, Nevi'im. Sa qai tiko yani ko na Ketuvim, na ikatolu ni wasewase, se vakatokai Ketuvim na writings. Matai ni kena iwasewase, curu tiko mai kina o Same, o Vosa Vakaibalebale, o Jope, o ratou ya. Tou curu tiko mai kea, ko na Same ko keda na vulica tiko. Sa qai lako mai na Megillot, so tale kuri ni vola, sa qai lako mai na ratou historical section, ko curu tiko mai kina Veigauna, Esiteri, Nemaia, vata kei na Taniela. Ena Same tou raica tiko qo, o koya e volai vakalima, e lima na kena iwasewase, se ra dau kaya book 1, book 2, book 3, book 4. Book 1, koya lako mai na Same 1 kei na Same 41. Book 2, Same 42 kei na 72. Same na book 3, se na ikatolu ni vola, Same 73 kei na 89. Kava, cici mai o koya na Same 70 kei na 106. Kalima ni wasewase ni Same, 107 kei na Same 150. Ni vakatoka na kena iwasewase, na Same koya vakatokai na yacana ena Vola Tabu vakaIperiu na Tehillim. Okay, na vosa qo, kevaka e, o koya e sega ni kena ibalebale sara na Same. Okay, ni vosa qori ni tou vakayagataka tiko, o koya e tukuna tiko ga o koya na veivakacaucautaki se na vakavinavinaka. Ia, na kena vosa kevaka e dua ga o koya na tukuna Tehila, a praise. Ia ni vakayagataki na Same se na sere ko dau tukuni, ko lako mai na vosa na Mizmor. Okay? Dua na sere se dua na musical piece. Koya na vakayagataki. Ena vanua ya na lako tu mai kina noda vuli nikua, ena noda raica na parofisai, na veika e tukuni baleti Jisu, ni sega ni galala kina na Same, koya e veivuke tale ga ena kena tukuni kataki, me rawa ni da kila na ka ena mai yaco ena gauna e yaco kina. Tala, Vakatakila wase 14 ena tikina e 6. 1, e? Tikina e 1. Ka na iVola Tabu, ia kau vakaraica ka raica e dua na Lami sa tu ena ulunivanua ko Saioni, a sa tu vata kaya e 144,000, sa volai ena yadreyadre na yacana kei na yaca i Tamana. Totoka na noda usutu ni, na tikina e usutu tiko na noda veiwasei nikua. Sa oti qo keitou na qai lesu ena vola ni Same, na cava e vakabalabalataka tiko na ulunivanua o Saioni, ko ra tu vata kina na vakabulai vata kei Jisu. Keitou na raica na 144,000. Ia talei kei keda ena siga nikua, keitou na raica, au sa na tekivu na Same 122. Na cava na vuna e sa ra lai duri vata tu kina kei Jisu mai na ulunivanua o Saioni? Ena Same 122, e kaya vaqo na tikina oqo: Au a reki ni ra kavi au tou mai cabe ki na vale i Jiova. Emeni. Tou na raica nikua e vakayagataki tiko na vale i Jiova, dua na vosa e vakayagataki tiko ko na neitou usutu ni tikina nikua, na ulunivanua o Saioni. Na ulunivanua o Saioni ya na nona itikotiko na Kalou mai lomalagi. Vakaraitaka tiko o Tevita, au a reki ni ra kavi au tou mai cabe ki na vale i Jiova. Ena Same 122 tikina e 1. E talei na vakanananu ya baleta ni nona itikotiko na Kalou e vakatakarakarataki tiko me vaka dua na ulunivanua. E ulunivanua o Saioni. E talei ni levu kece na ulunivanua e vakatakarakarataka na veiqaravi e cakava na Kalou. Ulunivanua o Moraia, ka mai tarai kina na vale tabu, na vale lotu. Da raica e vakatakarakara tiko na valenilotu, na nona itikotiko na Kalou. Tou na qai raica ke kaya tiko o Tevita na Same, au a reki ni ra kaya vei au tou mai lako ki na vale i Jiova. Cava na vuna e reki kina me da lako na vale i Jiova? Se Saioni na vuna e tiko kina na Kalou. Sa vinaka. Na vale i Jiova, na gauna qai vosa kina qo, sa tara tiko kina o koya e dua na vale. Se bera ni tara na vale tabu ko mai tara o Solomoni. Ia sa tiko mai vei, mai Saioni. Ko nodra koro na Jepusaiti, ko lai kaba mai o Tevita. Ena Matanitu wase 8 volai tiko kina kena italanoa. Ia, e tara toka ena dua na cava? Ena ulunivanua. Ia ni tou talatala vakayagataka tiko mai na Same 122. Keitou lako mai 121, au na tara cake ki na ulunivanua sa taka mai kina na noqu ivukevuke. Sa qai tukuna tikina e 2, sa lako mai vei Jiova na noqu ivukevuke. O koya ka bulia na lomalagi kei vuravura. Keitou sa lako sara na Same 123. Au na tara cake vei kemuni sa tiko mai vei? Mai lomalagi. Raica? Ulunivanua. Lako mai 122, ulunivanua ya tara kina o koya na vale tabu, ko dau cici tiko kina o koya na vale tabu, ko sa cici tiko na ulunivanua. Ni yaco na ulunivanua, ulunivanua qori tukuna vaka o koya, o dusia na Kalou, tukuna o koya, au na tara cake sara i vei? Lomalagi. I lomalagi, e? Ke sa vinaka, totoka tiko na Same, e kua ni da, so na gauna da dau wilika toka na Same vaka me vagataki wale ga na rorogo ni vosa toka kina, e? E qo da sa tovolea me da raica na iyaloyalo ko e veitalanoataki. Ko era vakayatuyatutaka tiko na Same, baleta ni ra kila tiko na nodra iVola Tabu. O ratou na volavola tiko na Same qo. Qo na sega ni sere ni vakalomalomani ira qo. Qo na sere ni nodra laveta na Kalou ena vuku ni vakamacala sa biuta tiko na Kalou mai na ivola. Okay. E, talatala. Tou na veitalanoataka mada nikua, ka me baleta e dua na bete levu ko tu. Io. Da vakavinaka, e? Reki ni da lako na vale i Jiova, au na tara cake ki na ulunivanua sa taka mai kina na noqu ivukevuke. Baleta na Kalou. Me da reki, me da lako vua na Kalou. Ia, qo na Jisu nikua sa tiko mai lomalagi, nona itikotiko, sa veiqaravi tiko vakabete levu e vakaraitaka na iVola Tabu. Emeni. Ia, taumada, ena Lako Yani na wase 25, ena tikina e 40, dua na ka e kaya vei Mosese. Mosese, ia mo cakava dina sara me vaka na kena ivakatakarakara ni ka e vakatakilai vei iko mai na ulunivanua. Tou sa qai raica na vale tabu ko keda mai tara o Solomoni, ena Veiyalayalati Makawa. Ia na ivakatakarakara ni nona itikotiko na Kalou mai lomalagi. Se da na raica na ulunivanua o Saioni, na ulunivanua tabu. Ka vakavinavinakataki kina ni na nona sa tiko vakabete levu ko Jisu, ko e ka seretaka tiko kina o Tevita ena Same 122. Au a reki ni ra kaya vei au, tou mai lako ki na vale i Jiova. Baleta na Kalou e tiko mai kea me da lai veitauraki, me da lai qaravi koya, me da lagasere, me da vakavinavinakataki koya. Ena qai na tikina oqo e kainaki ni a, ena imatai ni Korinica wase 10 tikina e 1. Na ka kece a caka vei ira na Isireli, a kainaki a caka tiko na ivakatakarakara ya, me da rawa ni vakatavulici kina o keda sa bula ena iotioti ni gauna oqo. Jisu nikua sa tiko vakabete levu mai lomalagi. Me qaravi iko tiko, qaravi au. Ke balea na veiqaravi mai Kalivari, kemuni na veiwekani rogoca vinaka. E tomana tale tiko o Jisu na nona veiqaravi mai lomalagi nikua ena nona cakacaka vakabete levu. Au na wilika mada ga na Iperiu na wase e 9, tiko kina e dua na veiqaravi e cakava tiko o Jisu mai lomalagi ena vukumu kei na vukuqu. Ena tikina e 11. Raica, kaya na iVola Tabu, ia sa lako mai na Karisito, sa bete levu ena ka vinaka e muri sara ena vale tabu ka levu ka uasivi na kena vinaka. Sa sega ni tara na liga, sa sega tale ga ni caka vaka kina. Sa qai kainaki o Jisu qo sa tiko ena dua na vale tabu, na nona itikotiko mai lomalagi, sa veiqaravi tiko ena vakabete levu. Right. Raica na ka e cakava tiko qo ena vukumu, koya me da reki kina, me da lako vua. Ena vakatani vei na dra i Karisito, o koya sa vakacabori koya ena vuku ni Yalo Tabu tawamudu, ka sa sega, ena sega beka ni rawarawa sara me vua levu kina mo dou lewa e loma mai na cakacaka ni mate, mo dou qarava na Kalou bula. O koya oqo sa yaco kina o koya me dautataro ena veiyalayalati vou, me rawata kina ko ira sa kacivi na ivotavota tawamudu ka yalataki. Praise the Lord. Me da rawata na ivotavota tawamudu, na ka e yalataki, kaya tiko o Jisu sa noda bete levu. A italatala ena ni veiyalayalati vou, kainaki na tikina oqo, na nona dra koya sa kauta oqo i lomalagi. Mai Kalivari, kemuni na veiwekani, kainaki nona dra sa kauta o Jisu, sa lai sorovaki iko tiko. Au na wilika tale dua na tikina oqo, tikina e 14. Kaya vaqo na tikina oqo, me vua levu kina nomudou lewa e loma mai na cakacaka sa ka ni mate, mo dou qarava na Kalou. Nona dra sa kauta o Jisu ena loqi tabu sara, Kainaki ke me noda bete levu, me sorovaki iko, sorovaki au turaga kei na marama. Ka tiko o Tevita, se vola mai o Tevita, a wareki ni ra kaya vei au, tou mai lako ki na vale i Jiova. Na vale i Jiova ya turaga kei na marama. Jisu vakabete levu mai lomalagi, kainaki sa rarawa vua me vue na noda lewa e loma mai na cakacaka sa ka ni mate, me da rawa ni qarava na Kalou bula. Au vinakata meu kaya e dua na ka nikua. Na dra nei Jisu, a sega ni, levu vei keda dau masu, Turaga, ni sava na kakana oqo ena nomuni dra. Jisu a sega ni mai mate ena vuku ni kakana. Se, Turaga, ni boroya na vale oqo ena nomuni dra. E sega ni mai koya na ofe. Jisu e kainaki na nona dra sa mai vue na noda lewa i loma. Na yaloda e tiko ena noda vakasama i caqo. Mai vue na noda lewa i loma, ke mai la na ivesu kece ni valavala ca, na waka ni valavala ca, na kena ivesu a mai vue kina na noda lewa i loma. Me da rawa ni qai qarava na Kalou bula. Ia o Jisu sa tiko vakabete levu mai lomalagi, seretaka tiko keitou, a wareki me tou lako ki na vale tabu. Iperiu e kaya vaqo na wase 4, koya mo dou qai torova doudou na itikotiko vakaturaga ni loloma. Koya Jisu sa noda bete levu tiko mai lomalagi nikua. Baleta o koya e rawa ni vakasavasavataki keda. Keitou na qai raica nikua na Same 15 kei na Same 24. O cei ena torova na nona itikotiko na Kalou, na nona ulunivanua tabu qo? Kainaki ko ga era sa yalo savasava ka liga savasava. Baleta na cava? Na nodra lewa e loma, na yalodra sa vui ena dra i Jisu Karisito. Totoka. Emeni. Tala au, turaga, au vakavinavinaka na wase tiko talatala. Au wilika tiko na tikina na Iperiu na wase 9 ya. Au wilika tiko na tikina e 11, e tukuna tiko me baleta na vale tabu. Io, o ni sa vakamacalataka tiko. Na rau veitalanoa vata kei Mosese, tukuna o koya ni tara e dua na vale tabu, muri ni tiko na kena maliwa. Kila na lesoni macawa sa oti tou a raica kina. Na vakasama ni vosa qo na, koya e yavuta mai kina na vosa qo na tabernacle, e? E yavutaki mai na kena ibalebale ni Kalou na gauna biuti rau kei na jerupi ena matamata ni were mai Iteni, na kena ibalebale tiko ni Kalou na nona iserau e tiko i kea. Ke bale na sokalou, na rau na a taba tiko rau na luvena, na ratou na vuvale, ratou lai, na gauna ratou lai sokalou kina. Baleta ratou kila ratou ni iserau ni Kalou e tiko na vanua ya. Au sa qai raica ni qo na vanua e yavutaki mai kina na vosa qo na tabernacle, koya da sa mai vakatoka tiko ni koya me vale tabu. Io na vola ni Iperiu qo sa mai kaya kina o koya ni koya na vale soro se na vale tabu koya e tiko mai lomalagi, e sega ni caka va na liga. Io, na kena vosa vakavavalagi, perfect. Perfect. Na gauna da qai mai raica kina na veika kece tiko na iVola Tabu, na vale tabu, e dusi Jisu tiko. Io. Au vakavinavinaka ni gauna qai mai cavuta kina o koya na iVola Tabu. Au waraki ni tou a kaya vei au tou mai cabe kina vale i Jiova. Na vakanananu levu ga au nanuma ni vakasagataki ya. Vua e dua na tamata me rawa ni kilai Jisu, me na cabe vua na Gone Turaga o Jisu Karisito, o koya me kilai Jisu ga vinaka. E sa yaloyalo sara ni vale tabu, e. Masta, vaka ga qo. Au wareki ni ra kaya vei au me sega ni, me kua ni vakacurumi kina na vale. Au wareki ni ra kaya vei au tou mai lako vei Jisu. Tou lako mai vei Jisu. Tou se lako vua na Kalou, e. Ko na yavu sara ga na vale tabu. So na gauna da vakasama, eda biuta tani tiko vaka na vale tabu. Vaka da tala yaloyalo, vaka me kauta levu tani tiko na noda vakasama. Io, au vakavinavinaka vua na Kalou. Baleta na vale tabu na veika e rairai vei keda. Io. Na ulunivanua na veika e rairai vei keda. Na veika e rawa ni da tara, na veika e rawa ni raica na matada, rawa ni rogoca na ligada. E rawarawa vei keda me rawa ni da vakaibalebaletaka vei keda na Kalou. Qo o yau. Io, mai lomalagi tiko ga kina na Kalou vaka tiko, e. Sa i koya na noda vale tabu, ka koya e sega ni caka na liga. Sa rauta na baleta na Kalou e sega ni dua e buli koya. Na valevu. Na valevu totoka na veitalanoa rau vakayacora tiko na turaga. Kila da sa vakaraica tiko na vakasama, e? Da veitalanoa tiko me baleta sa lako tiko na vakasama ni vale tabu, e. De vinaka meu raica wale mada ga vakatolu dua na tikina ena vukudra eso era bera tiko mai. E caqo na wase 12 ni Lako Yani, wase 15 ni vosota. Tikina e 17. Ko na vakayacori ira kina, qo sa ra takoso oti mai na Isireli na bati na Wasa Damudamu qo. Ko na vakayacori ira kina, ka tea ena ulunivanua ko ni sa taukena. Na yasana ko ni sa cakava Jiova me nomuni tikotiko. Na vale tabu sa vakarautaka na ligamuni na Turaga. Ko na ulunivanua ko ra lako mai kina qo, ko ra mai cabe i Saineai, tukuna vaqo na vale tabu, e? E ulunivanua, e tikotiko ni Kalou, e tukuna vaqo koya, na vale tabu ko ni sa vakarautaka na Kalou. Kila keda sa dau wilika oti tiko, ko na Aisea wase 8 tikina 14, e? Sa na yaco kina o Jiova me noda cava? Me noda vale tabu. Amen. Vakasama ya e matata tiko na vakanananu oqo, Lako na Matanitu wase 8. Na vakaraica tiko mai ni talanoa ni kena kabai o Jerusalemi mai vei Tevita. Mai kea sa qai vakatokai kina na koro i Tevita, e? Mai Saioni ko sa qai lai dabe tiko mai kina na vale se qaravi tiko kina na Kalou, ko e dau tagica tiko o Tevita. Ko e marautaka tiko o koya me lako i kea, rau sa vakamacala tiko kina na turaga. Ke ni da tiko na vakasama ya, ena ka da marautaka tiko kemudrau na turaga ni sa mai yaco o koya me noda cava? Noda bete levu, e? Vei kemuni dau via vakekeli sara na iVola Tabu. Eda keitou via veitalanoataka tiko ena parofisai oqo ni sega ni ka vou. Na vanua vata ga ko mai tara tiko na vale tabu o Saioni ya. Ya na ko qai mai tara kina o Solomoni na cava? Na vale tabu, e? Vale tabu, io. Matai ni veigauna. Karua ni veigauna. Tiko tale na kedra ivola na Tui. Matai ni veigauna 21, a lako kina o Tevita ni caka na wiliwili ni vanua, ra qai sega ni wili o Penijamini vata kei ira na Livai. Qai rarawa na Kalou, solia e tolu na digidigi vei Tevita me cakava vua e dua. Tolu na yabaki, mate veitauvi. Se vula tolu ra lako mai na meca me ra yaviti koya na iseleiwau. Se siga tolu me yaviti koya na iseleiwau i Jiova. Koya qai digitaka o koya na siga tolu. Matai ni veigauna 21 talanoa tiko kina qo. Sa qai tukuna, sa caka tiko na mate, sa qai, sa rai na Kalou, raici Tevita vata kei ira na qase, ra sulutaga tu, sa qai tukuna vua i Kata, lai tukuna vei Kata, lai tukuna vei Tevita me cabe cake ki na ulunivanua oqo. Buturaki sila tiko kina o Orinai na Jepusaiti. Ko na vanua sara ga buturaki sila tiko kina o Orinai na Jepusaiti. Koya me cakava kina dua na icabocabo ni cava? Ni soro. Qai tukuni vaqo. Ni o Solomoni, koya qai tara na vale tabu mai na ulunivanua o, mai Jerusalemi. Mai na ulunivanua o cei? O Moraia. Ena yasana sa vakarautaka oti ko Tevita na tamana ena rara ni buturaki sila nei Orinani na Jepusaiti. O na ulunivanua o Moraia, ko mai toka kina oqo, koya e cava kilai kina o Moraia? Vakacabori kina o A kau kina o Aisake. Koya ko qai cavuta kina o koya na Vakatekivu 22:14. Jiova Jaire. Mai na ulunivanua ena vakarautaka o cei? O Jiova. Ke bale na vaka, tou sa raica mai na ulunivanua ya, lai volia lesu mai o Tevita vei Orinani. Vanua sara ga ya e tara kina o Solomoni na vale tabu, ko na cornerstone ni vale tabu, e? Na vatu ko ra cata tiko na cava? Matai ni vale, ko yaco me vakadei ni tutu ni vale, na vatu ya ko buturaki sila tiko kina o Orinani. Na vanua ya ko qai coka kina na vale, na cornerstone, se na profile. Dabe mai kea na cornerstone. Ko na vanua oqori ko marautaka tiko o Tevita, e? Ko na vale tabu dina, na Kalou vakaraitaki koya tiko ga, ko sa noda bete levu tiko kina o cei? O Jisu, ni ko rau sa vakamacala tiko kina na Turaga. Na vakanananu oqori ko da kaya tiko i ke, e sega ni galala kina na Same. Na parofisai qo ena Same. Qo se qai matai ni kena vidavida. Rau sa vakamacala tiko kina na Turaga. Kena ibalebale, e sega ni ka vou na vakasama, e? Tu e kemudrau na Turaga, mai Saioni, ko tou sa veitalanoataka tiko ya. Qori sa lai laurai mai vua na cava? Vakatakila wase 14. Tou na qai raica vata tiko kei na Same 15. Same 20. Kei na Same 24. Ke sa kau mai vakavoleka, ni da sa kila tiko na ulunivanua o Saioni, e nona vale na Kalou, nona itikotiko na Kalou. O Tevita sa setaka tiko, o cei soti mada era na cabe ki na ulunivanua ko Saioni, se na lai tiko vata kei na Kalou me na gauna tawamudu. Ena Same 15, e kaya vaqo dua na tikina oqo. I Jiova, o cei ena tiko ena nomuni vale? O cei na tiko vakadua ena nomuni ulunivanua tabu? Raica, nona vale kei na ulunivanua tabu, rau biu tiko vakaiyaloyalo ruarua, e? Sa qai kaya, o koya ga sa lako vakadodonu, ka kitaka na ivalavala dodonu, ka vosa dina tiko mai vu ni yalona. Dua mada noqu taro. E kainaki ke, o koya ga e lako vakadodonu, ka kitaka na ivalavala dodonu, ka vosa dina tiko mai vu ni yalona. Na taro levu eda na taro. O cei na tamata e vuravura qo e vaya tu na nona bula? E vosa dina tiko mai vu ni yalona, lako tiko vakadodonu. Au vinakata meu kaya na Roma wase 6 tikina e 23, sa ivalavala ca na tamata kece ga, sa sega ni yacova na ka e vakarautaki kina na Kalou. Ia dou na raica, o cei na torova na nona ulunivanua tabu? Na neitou wili gusu ena macawa oqo, e kaya tiko na Vakatakila wase 14. Qai rai yani o Joni na Vakatakila, o cei era tu na ulunivanua o Saioni? O ira na 144,000, era tu vata. Tou sa na qai raica, turaga kei na marama, na gauna eda tu vata kina kei Jisu, sa ra dina kina tikina oqo. O koya ga e tu vata kei Jisu, koya oqo e lako vakadodonu, ka na kitaka tiko na ivalavala dodonu, ka vosa dina tiko mai vu ni yalona. So, it's in the relationship with Christ, na nona yalododonu o Jisu me nomu. Na nona yalosavasava me nomu. Ni ko sema vei Jisu. Kaya na iVola Tabu, dou tawase tani mai vei Jisu, dou na sega sara ni rawata e dua ka. Kena ibalebale na nona yalododonu e impute, na nona yalo savasava me impute vei iko na gauna iko vakabauti koya kina. Ya na vuna na bula tawamudu e soli wale vei keda. Ya na vuna e kaya tiko, o cei ena cabe cake? O cei ena tiko na nomuni vale? Raica na tikina e 24, ratou tauvata tiko ga kena vakasama. 24, e? Ni vola i Same. Ni wase 24. Ko cei ena cabe cake na ulunivanua i Jiova, se ko cei ena tiko na nona yasana tabu? Ko koya ga sa liga savasava ka yalo savasava. Tou sa qai raica kemuni na veiwekani na yalayala totoka ya, e? O cei ena tiko na ulunivanua tabu? Qo na noda kece na lotu vaKarisito, na itukutuku qo. O cei ena lai lako i lomalagi? O cei ena rawata na bula tabu? Ko koya ga sa liga savasava ka yalo savasava. Ia, na ka ga au via kaya tiko nikua, na ka ga e talei vei au, o ira ga era tu vata kei Jisu, o ira qo era na yalo savasava ka ra na liga savasava. O ira ga era vosa dina tiko mai yalodra. We are not perfect by what we do. We are complete and perfect when we relate to Christ. Ni da sema tiko vei Jisu, o koya na vu ni noda yalododonu kei na vu ni noda yalo savasava. Au raica tiko na nodatou tikina, ko e tekivu tiko na lesoni na nikua. O ira na 124,000. Ka levu na gauna da mai vakasamataka tiko, da tamani vakasama levu. Da via kila sara tiko. Da via kila o cei, io, da qai raica na kena ivakamacala rawarawa sara o ni sa vakamacalataka toka qori. Na veika taroga tiko mai o Same, qai mai vakamatatataka tiko na Vakatakila. Na kena rawarawa sara, o koya ga e lako vata kei Jisu. Amen. Koya ga e tu vata kei Jisu, e rawarawa sara. Na kena iyaloyalo ko tou mai raica. Gaunisala cava me rawa, e rawa tiko kina. Ka koya, noda bete levu. E? O koya na vale tabu. O koya na noda isoro. Ko raica tiko na kena ibalebale, e sega ni dua na ka dredre, kevaka e dua e vinakata o koya me dua vei ira koya na yaloyalo tiko ya. Tukuna vaqo, liga savasava. E? Au nanuma sara ni kevaka da lai raica na tikina e 5 ena Vakatakila qori na wase 14. E tukuna tiko vaqo. Koya e sega ni laurai vua na vei ira na gusu qeleqelewa. E? Io, na qai raica, keda qo dua na ka na gusu qeleqelewa tu, e sega ni dua e galala kina. E? Na vola ni Luke na wase 6 beka na tikina e 45 e vakaraitaka tiko. Na ka e sinai kina loma ni tamata, na kaburaka na gusuna. O ira era muri Jisu tiko qo, o ira qo era sega ni qai muri koya wale ga i cake ya. Ira qo se tekivu muri Jisu i vuravura qo. Ka rawa ni da vakadeitaka na ka ena siga vinaka nikua. Ni kevaka sa dua na tamata e tu vata kei Jisu Karisito, sa na buli vou. Sa lako tani na ka makawa, sa yaco me vou na ka kece. E? De vinaka me tou wilika na Same, na Vakatakila 14, e? 1 ki na 5. Kau vakaraica, ka raica e dua na Lami, e dua na Lami, sa tu ena ulunivanua ko Saioni, sa tu vata kaya e 144,000, sa volai ena dredre na yacana kei na yaca i Tamana. Kau a rogoca e dua na domo mai lomalagi, e vaka na domo ni wai e vuqa, ia sa vaka na domo ni kurukuru levu. Au a rogoca tale ga na domodra era a qiria na nodra api, era sa meketaka na meke vou ena mata ni tikotiko vakaturaga kei na matadratou na ka bula e le va, na matadratou na qase. Sa sega, matadratou na qase, sa sega e dua sa kila rawa na meke koya, o ira ga na lewe 144,000 era sa vakabulai tu mai vuravura. O koya, o ira oqo era sa sega ni ca kei na yalewa, ni ra sa sega ni veiyacovi kaya e dua. O ira oqo era sa muria na Lami na veiyasana sa lako kina ko koya. O ira oqo era sa vakabulai mai vei ira na tamata, me ra isevu vua na Kalou kei na Lami. Au sa sega ni kune gusudra na cava? Lasu. Se dua na ka cala. Rogoca na vosa toka oqo. O ira oqo era sa lako vata kei na cava? Era muria na Lami. Na Lami. E toka na Same 15. Ia o cei ena tiko ena nomuni vale? O cei ena tiko vakadua ena nomuni ulunivanua tabu? O koya sa lako vakadodonu, ka sega ni kitaka na valavala, ka sa kitaka na ivalavala dodonu. Sa vosa dina tiko mai na vu ni yalona. Ko na veitalanoa oqo, oqo tu vakaraica, e? E na Same, ko na dua wase 24, na Same 24 oqori. Ko cei na cabe ki na ulunivanua, se ko cei na tu na nona yasana? O koya ga e liga savasava, drau sa vakamacala tiko na turaga, e? Ra veiwekani, na veitalanoa oqo na parofisai ena Same. Da mai raica na ka mai e volai toka oqo na vola ni Vakatakila. Sa vakamacalataki vinaka tiko mai na cava? Mai na iVola Tabu. Kei mai na Same, ko da vakaraica tiko oqo, Koya da veitalanoataka tiko na parofisai vakaivolatabu. Ni cavuti na parofisai, sa tukuni tiko na ka me na yaco, ia na ka na yaco, ena vakayacori vakacava, ko na ka ya ko da veivakaraica tiko. O ira, au sa nuitaka da veitalanoa tiko qori ena rairai rogorogo bibi beka, so na kila sa, au sega tiko ni ka vinaka, e. Sa rui levu tiko valavala ca na gusu tiko qo. Tamani vakamakama, e. Dua na vakamakama levu dau cakava tiko. Io, se dola tiko vei keda na gauna. Se tiko na gauna veivosoti, se noda bete levu tiko o Jisu. Me tataunaki iko tiko koya. Na kerea na veivosoti. Dau tataro na vukumu. Sa vinaka, tou sa raica tiko kemudrau na turaga. Mai Saioni, o ira era cava? Taubale. E? Era liga savasava. E? Era yalo, dua na vosa tukuni tale tiko keri. Ko cei sa tu ena nona yasana tabu? O koya sa liga savasava ka cava? Yalo savasava. Ka yalo savasava. Okay. Na yava sa donu, na yago, e? Sa laurai tiko koya ni sa tiko na vanua dodonu me tiko kina. E rawa ni yaco tiko i Saioni, rawa ni yaco tiko vei lotu, rawa ni yaco ni soqosoqo lotu. Rawa sara na vunau, sa laurai tiko na yago. Ia, dua na vosa tukuna o Jisu. Dua na ka dau veivakaisini duadua na cava? Na yalo ni tamata. Na yalo ni tamata. Okay, kemudrau na turaga. Na yalo oqo ko sa vinakati me laurai. Na cava me tiko i loma? Kei ko na, ni sa laurai ni o ira na dodro vosa vuka 8000 qo era tu vata kei Jisu, qai kainaki vaqo, sa volai tu e dredre na yacana. Right, o iratou na Same, eratou vola tale ga mai. Na cava mada na, ni sa dregati tu na yadreta na yaca ni Kalou. Same 119 tikina e 55. Au na dau nanuma na yacamuni Jiova ena bogi, ia kau na vakabauta na nomuni vunau. Sa kaya tu mai ke, liga savasava ka yalo savasava. E? Ia, rai tale ke, o ira na dodro vosa vuka 8000, e dregati tu na yadredre, volai tu na yadredre na yaca ni Kalou. Ia ka o Tevita ke na Same 119 tikina e 55. Au na dau vakananuma na yacamuni Jiova ena bogi. Ia kau na vakabauta na nomuni vunau. Dou na raica e dua na ka e tiko i ke. Na yaca ni Kalou e vakatakarakarataka na nona itovo na Kalou. Au dau vakananuma na yacamuni ena veibogi. Ke baleta vakananuma na nona itovo na Kalou. Qai kainaki ke, na nona vakananuma na yacana. Ia kau na vakabauta na nomuni vunau. Veiwekani cava e tiko i ke na yaca ni Kalou kei na nona ivunau? Au na wilika na Iperiu, kemuni na veiwekani. Na vola ni Iperiu tiko kina, meda rawa ni yalo savasava. Rogoca eda na yalo savasava vakacava na veiwekani. Sega ni dua na itukutuku vou. Au sa vinakata meu kaya, sega ni dua na itukutuku vou. Na vola ni Iperiu, ena wase e 8, kei na wase e 10, tiko kina na vakanananu ya. Wase 8 tikina e 10, sa vosa ko Jiova na, ia kau na taura, oi, tikina e 10. A sa kaya ko Jiova, sa vakaoqo na veiyalayalati kau na cakava vei ira na mataqali Isireli ni sa oti na gauna koya. Au na tugana noqu ivunau ki na lomadra, ka vola ki na yalodra. A raica qo na lomamu kei na yalomu. Dua na ka na mai cakava kina na Kalou. Na Kalou a solia na ivunau e 10 ena vatu raraba e rua mai Saineai. Na utoda vakatamata yadua, na noda vakasama, ena mai vola na Kalou ena ligana vata ga na ivunau vata ga oqo. E talei na ka na yaco. Ia kau na yaco me nodra Kalou, era na yaco me noqu tamata. Raica na veiwekani ya, ena otioti ni gauna oqo, ni na mai tugani e lomadra na ivunau. Raica qo na wase 10, ni na liga ni Kalou oqo na mai tugana na ivunau kina wase 10, ena tikina e 10 ka, Iperiu na wase 10. Oqo na veiyalayalati kau na cakava vei ira ni sa oti na gauna koya, sa kaya na Turaga, au na tugana noqu ivunau ki na yalodra, ka vola ki na lomadra. Ia na nodra ivalavala ca kei na nodra talaidredre kau na qai sega ni nanumataki. A raica? Na gauna ga e tugani kina vunau, e dua na vosa, au na vakayagataka na vosa keda sa kila tu na delete. E delete-taki kece na nomu ivalavala ca kece. Ya na vuna iko sa na yalo savasava kina, ka sa na yalo mo liga savasava. E talei na vakanananu qo kemuni na veiwekani. Baleta na vale tabu mai lomalagi. Rai ena Joni na Vakatakila. Raica vinaka na kato ni veiyalayalati qo se tu ga na vale tabu ena wase 11 ena ivola ni Vakatakila. Dou mai raica ke kemuni na veiwekani. Jisu cakacaka tiko vakabete levu mai lomalagi, nona dra, kainaki o Jisu tale ga ena Isikeli 36, o koya na tugana, solia vei keda na yalo vou ka tugana na nona ivunau oqo ki na lomada. Meda rawa ni yaco kina, meda liga savasava, ka yalo savasava, koya ka ratou share-taka tiko o Tevita ena Same. O cei na cabe cake na ulunivanua i Jiova? Ko koya ga sa liga savasava ka yalo savasava. Totoka na vakanananu ya, taro. Au vakasamataka na ni tale ni cavuti na yacamu. Na ni cavuti na yacamu. O tale Epani. O Masta Navi. Ni rogoca na tamata. Tamata e sega ni raici iko, na rogoca na yacamu, ko e kilai iko. Ena kila na vakarau ni tamata cava ni ra cavuti na yacamu. E? Ka au vakasamataka tale ga o ira na muri tiko qo. Era sega ni muri wale tiko. E dua, era liga savasava. Era cava, yalo savasava. Yalo savasava. Era muri koya. Io, na qai vakasamataka na ka sa cakava oti na Kalou vei ira, na sa nodra bete levu, sa ra vau. Io, e dua na ka sa qai tou sa mai raica tiko. E sega ni rawa ni ra muri wale tiko. E dua na ivakarau ni bula era bula tiko kina. E? Ka dua, e tiko vei ira na yaca ni Kalou. E? Io, na qai tukuna vaqo, ni cavuti na yaca, e tiko vata na kena itovo. O kaya tiko ni cavuti na yaca i Tale Epani. Io, ni cavuti na yacaqu. Ko na, oi, o koya qori na turaga qo, e vaqo na. Sa vaka kina na Kalou. Ia na Kalou, na nona itovo, ko vinakata o koya qo me, koya ni sa cavuti na yacana. Ko qo sa basika sara tiko ga na nodra bula ko era muri. E sega ni muri tiko vakaveitalia. Na Vola Tabu tale ga e tukuna tiko ni keda veiyacani. Dodonu me da veiyacani. Kevaka era saumaki mai na noqu tamata, ko ra vakatokai vua na cava? Era vakayacani na yacaqu, io. Kena ibalebale, e vinakata o koya ni sa volai na yacamu, na yacana i yadremu. Me bula tiko na bula sara ga, drau sa na veiyacani, na ko na bula qo, e. Sa na tautauvata nomudrau. Ena vakasama ni vunau, ko tu ga ni lomada, vola toka qo o Paula. E kauta tiko mai o koya mai na Jeremaia 31, e? 31 kei na 33. Ko ni lavetaka o Paula, ra veiwekani, da nanuma tiko, ko qai lavetaka tiko qori, qori sa mate o Jisu, sa tu cake tale mai, sa kau cake i lomalagi, rau sota gaunisala. E ni yaco mai keri se tukuna o Paula, ko ni vunau ya. Sa qai tu ga ni lomamu qai cava? Qai volai tale. Na gauna sa na volai kina, e dua na ka sa na yaco. Isa, e turaga, vosoti au. Nomudrau mai na Aisea 29 tikina 13. Aisea 29. Tale Epani. A kere me na mai na Maciu 15, tikina 7 vata kei na 9, e? Ra veiwekani, me da vakaraica na vanua e veiwekani kina na yago vata kei na yalo ni tamata. A kuni? 13, e? O koya oqo sa kaya kina ko Jiova, ni ra sa toro voleka vei au ko ira na tamata oqo ena gusudra, a ra sa vakarokorokotaki au ena tebe ni gusudra, ia na yalodra sa vakayawataki vei au, kei na nodra rerevaki au sa vunau ga era vulica wale ga vei ira na tamata. Na Maciu 15? Maciu 5? Maciu 15, 7 kei na 9. Oi, okay. Maciu 15, 7 kei na 9, e? Okay. A dauveivakaisini ko i kemudou, sa tukuni kemudou vinaka e liu ko Aisea ni a kaya, o ira na tamata oqo era sa vakarokorokotaki au ga ena gusudra, ia na yalodra sa yawa tani vei au. Au na sega ni yaga na nodra mosoti au, ni ra sa vakatavuvulitaka na ivunau ni tamata me ivakavuvuli. Io. Era vakatavuvulitaka na ivunau ni tamata me ivakavuvuli. Me ivakavuvuli. Koya, kevaka tou na wilika vinaka tale mai na Iperiu ko drau raica toka ya. Iperiu wase, ke tou lesu mai na wase 8 ya, e? E dua na vosa e tukuni tiko kina. E dodonu me da, io, wase, sa vaka oqo na veiyalayalati kau na cakava, wase 8 tikina e 10, e? Io. Sa vaka oqo na veiyalayalati kau na cakava vei ira na mataqali Isireli, sa oti na gauna koya, au na tugana na noqu ivunau ki na lomadra, ka vola ena yalodra, au na yaco me nodra Kalou, ira na yaco me ra noqu tamata. Sa tiko na ivunau ya, sa volai tu i loma, qai tukuna o koya na ya, na condition, me yaco kina se na yavu, yaco kina e dua me cava? Nona tamata. Me nona tamata. Era tikina e 11. Ia era na sega ni veivakavulici ira yadua me ra nona lewe ni koro kei na wekana ka kaya, mo kila na Kalou. Ni ra na cava? Ni ra na kilai au. Kilai au kece ga ko ira sa tamata lalai kei ira sa turaga. Baleta na cava? Ni sa tugani tiko na cava? Oqo e dua na, o koya so na gauna eda via vakaukauwataka me laurai na bula vaKarisito. Na koro oqo sa lotu. E? Me tabu qo, tabu qo, tara qo, tara qo. Na ko oqo kaya na iVolatabu, ni gauna sa bula kina na yalona e dua na vunau e dua na tamata, koya sa basika ga mai. Ko sa kila ga na ka e caka. E sega ni o, e so na lai vola tiko lala me ra kila ira lewe ni koro. Qo na vunau, sega, na vunau sara ga sa na basika na nona bula e dua. E talei, e sa na yavu ni nomu bula. Kena vavalagi beka, na principle ni nomu bula, na ivunau. Na ivunau e wase rua tu ga. Lomana ga na Kalou, lomana na wekamu. Ya ga na principle, na yavu ni noda bula tamata. Io, e sega ni ka mo qai vakasamataka tiko, mo qai cakava. Koya sa na tovure tu ga mai, baleta sa tiko i loma. Koya na tovure tu ga mai. Koya era dau tukuna eso, na nona ivosavosa e dua na tamata, kei na ka e cakava e dua, nona ivukivuki, e katuba leka lailai me ilovi kina na ka ko tiko i loma. Ni tou tiko na vakasama ya, raica eso se nanuma, ai, vaqarai tiko na kato, e. E na kato, e toka na Jeremaia wase 3 qo, tikina e 16. Ena yaco ni dou sa vakalevutaki ka vakaluviani na vanua ena gauna oqori, sa kaya ko Jiova, era na sega ni kaya tale, a kato ni veiyalayalati i Jiova. Ena sega tale ga ni lakova na lomadra, era na sega tale ga ni nanuma kina, era na sega tale ga ni taleva, ena sega tale ga ni caka tale. Kena ibalebale, na gauna sa na ca kina na kato qo sa na ca, e sega ni leqataka tiko na Kalou na kato ya. Cava e leqataka tiko o koya? Na ka tiko i loma. Io, na ka tiko i loma sa na tokitaki ga mai. E a dua ga na kato tiko ga na dua na vale. Ena gauna qo sa levu na vale, eda sa vale kece ni cava? Vale ni Kalou. Eda sa vale ni Kalou. Sa levu tale ga na kena cava? Na kato, sa yaco tale na noda bula me kato. Ko na ivunau koya tiko ga e dua na kato ya, qo sa mai biu yadudua i vei? Na ivunau ya, sa kato ya, au vale tabu, kato qo vale tabu. Na gauna era lakova o ira na cava, ko tukuna o koya era lai taleva. Nanuma tou lai raica, ia na gauna qo sega. Na veivuke ni Kalou. Na vanua cava o tiko kina, e rawa ni lakovi iko yani kina na cava, na vale tabu, na kato qori. Mai na lesoni macawa sa oti. Na kato, na cava e tiko e yasa ni na kato? Jerupi, ke bala, ni gauna ga sa na tugani kina i loma na kato, na jerupi tale ga sa na mai tiko me vata kei na serau ni Kalou, sa na serau ni. Sa qai totoka sara tale, se vata. Vinaka, totoka tiko na vakasama ya, ni da cawiri tiko mai na Same. Keitou dolava tiko ga me rawa ni vaka me rabalevu noda rai, me da raica ni sega ni sogolati toka ga na dua na tutu. Tou tovolea me tou lakova na raba ni Vola Tabu, e? E qo, tou na mai raica vata tale toka qo na Same 5. Nanuma tiko, ena Same, matai ni vidavida. Na parofisai, ko mai lako tu ga na vola iVakatakila, ra cici tiko mai loma. E vakaitavi tale ga kina na Same. Era lagati na kena sere ena gauna oya. Okay. Same wase, Same 5. Tou na raica vata kei na Vakatakila 14. 1 ki na 12. Io. Okay, sa rawa ni dola kina, e? Okay, talatala. Tou sa raica na Same 5. Cava sa kaya vei kedatou na Same 5? Kemuni Jiova, mo ni vakalakala daligamuni ki na noqu vosa, ni kila na noqu nanuma. Ni vakarogoca na noqu tagi, na noqu tui kei na noqu Kalou. Niu masu ga vei kemuni. I Jiova, ko ni a rogoca na domoqu ena mataka. Ena mataka kau a vakarautaka na noqu masu vei kemuni ka rai cake. Ni kemuni sa sega ni Kalou sa rekitaka na ka sa sega ni dodonu. Ia sa sega na ca me tiko vata kei kemuni. Okay, sa vinaka. Tou sa raica toka ya, e? A tikina e 4. Na Kalou oqo, koya e cata ka biliga na cava? Na ivalavala ca. Ka tukuna o koya, kemuni sa sega ni Kalou sa rekitaka na ka sa sega ni, sa sega na ca me tiko vata kei kemuni. Ena sega ni wavu tu e matamuni ko ira na lialia. Ko ni sa cati ira kece ga era sa kitaka na ivalavala ca. Kemuni na vakarusai ira era sa vosa lasu. Ka tamata vakadavedra kei na dauveivakaisini ena cata sara o cei? O Jiova, tou raica tiko oqo na vosa vakavalagi ni vosota me rejectaka, me biliga, e cata, e? E kure kina na Kalou. I turaga Roko. Kedrau raica na Vakatakila 14, tikina e 9 kei na 11. A sa muri rau na ikatolu ni agilosi. A sa kaya na domo levu, kevaka sa dua na tamata sa vakarokoroko vua na manumanu kei na nona matakau, ka rawata na nona ivakatakilakila ena yadra se na ligana, ena gunuva ko koya na wai ni cudru ni Kalou. O koya sa sovarai ka sega ni vakawai ki na bili ni nona cudru, ena vakararawataki vakalevu tale ga ena buka waqa kei na sulifure, ena matadra na agilosi yalosavasava kei na mata ni Lami. A sa kuvu cake na kubou ni nodra yaluma ka sega ni mudu, a ra sa sega ni cegu ena siga se bogi, ko ira sa vakarokoroko vua na manumanu kei na nona matakau, kei ira sa vakatakilakilataki ena ivakatakilakila ni yacana. A raica? Era biligi tani kina na cava? Na ivalavala ca. Keitou nanuma qai me biu toka ga na vola iVakatakila? Sega. O Same vakamacala. Tou raica tikina e 6. Kemuni na vakarusai ira era sa vosa lasu. Kena ibalebale, e sega ni vinakata na Kalou na tamata cava? E vinakata o koya na tamata dina. Tikina e 5. Vakatakila 14 tikina e 5. Vakatakila 14 tikina e 5. A sa sega ni kune e gusudra na lasu. Ka ra sa sega ni cala. A raica? Sega ni kune e gusudra na cava? E cata na Kalou. E cata. Ko tukuna tale tu ga, e vica na ka vakasilataka o koya, dua vei ira qo na cava? Teberi gusu lasu. Teberi gusu lasu, e? Tou nanuma tiko ni ka vou, sega, na vakasama ya, ko se lako tu ga mai. Tou raica na tikina e 7. Same 5 tikina e 7. Ko i au, ena vuku ni nomuni loloma levu, Kau na curu ki na nomuni vale, kau na cuva vaka ki na nomuni vale tabu. Niu sa cava? Io, qo na vakasama ni cava? Ni lotu. Lotu. E? Lotu. E tikina e 7 na Vakatakila, 14. Ke sa kaya ena domo levu, dou rerevaka na Kalou, ka vakarokoroko vei koya. Ni sa yaco na nona gauna me lewa, ia dou vakarokoroko vei koya ka buli lomalagi kei vuravura, kei na wasawasa kei na vurevure. Rau sota, e? Rau sota. Eda rau sota vinaka sara toka ga. Same, na parofisai ena Same, matai ni vinavina. Tou na qai tomana macawa mai qo, na veitalanoa qo, e? Wase 5, Same 5:11. Ia me ra reki ga ko ira kece ga sa vakararavi vei kemuni, me ra sere vakadomoilevu ga ka sega ni mudu, ni kemuni sa vakarurugi ira, me ra marautaki kemuni ko ira era sa lomana na yacamuni. Era na yacamuni. Raica, na nona marautaka na Kalou na bula ni cava? Ni yalododonu. E tikina 11, tikina e 3. Meketaka na meke vou ena mata ni tikotiko vakaturaga kei na matadratou na ka bula e va, kei na matadra na qase, sa sega e dua sa kila rawa na meke koya, o ira ga na lewe 144,000 era sa vakabulai tu mai vuravura. Na ka era tukuna tiko ke o koya, me ra sere. E, Same 5:11. Ka karua ni cegu ra. Me ra sere vakadomoilevu ga ka sega ni mudu, ni kemuni sa cava? Vakarurugi ira. E, me ra marautaki kemuni ko ira sa lomana na Kena vavali ga, e sigi volai kina meke, na sere. Na sere. They sing a new song. Na sere. E sing a new song. Io. Okay. Na vale talatala vakasama mai na vale mani vadewa vaviti ai. Okay, tou raica na vakasama qo ni era na vakarusai tale ga i ke o ira na tamata cava? Na tamata ivalavala ca. Na vakasama lai laurai tale tu ga qori ena Vakatakila wase 14 tikina 10 kina 10 kina 11. Ai, nodra vakarusai na tamata. Sa tou wilika oti tiko mai, ai? Io. Okay, ya so na vakasama ra veiwekani. Tou raica tiko, tou biuta vata tiko na Same 5. Kei na Vakatakila wase 14. Wase 14, e? E macala tiko ya. Na vuku ni gauna tou sa ciciva ga mai na iotioti ni nodatou veitalanoa. Me baleta na nodra vakavulici na cava? Nodra vakavulici na ivalavala ca ena nona gaunisala na cava? Me ra kila, me da kila na tamata ivalavala ca na sala e gadreva na Kalou me taubale kina e dua, kevaka e gadreva o koya me lai tu cake tale ga na ulunivanua o Saioni. Nanuma, sega ni basi qo me sa sinai so e sobu. E galala levu tiko na vanua, na buturara ena ulunivanua oqo. Se vaqarai tale tiko e so ka dola tiko na veisureti, rawa tale ga ni da lai tu cake kina ena vuku ni ka sa cakava o Jisu ena delana mai Kalivari. E digidigi nomuni. Talatala, cava sa na vakayacori? Same 51. Same 51 na tikina e 7 kei na 15, qo na Same ni nona vakatutusa o Tevita. Oti nona kucu, nona laba. E valavala ca levu, me cava me volai tu kina italanoa kei Tevita qo. Ni tamata ca tu, ni kena irogorogo, nona itovo, nona bula. Ia tale na Same 51, e da raica tu kina i ke na mai na tikina e 7 lako sobu. Na nona masu ni vakatutusa na turaga o Tevita, e. Mo ni vakasavasavataki au ena isopi, kau na qai savasava, vui au, kau na qai vulavula, qai vulavula vakalevu ka vakalailai na uca vulavula. Me vakayacora vei au ni sa rogoca na marau kei na reki, me reki rawa kina na suiqu ko ni sa musulaka, ni sa tabonaka na matamuni mai na noqu ivalavala ca, ka bokoca laivi na noqu caka cala kece ga. E tale na tikina e 10, kemuni na Kalou, mo ni bulia e lomaqu na yalo e savasava, ka vakavoui e lomaqu na yalo sa de tiko, ni kakua ni vakasavi au tani mai matamuni. Tikina 17, au a isoro vua na Kalou na yalo sa raramusumusu, na yalo sa ramusu ka bibivoro, ko ni sa sega ni cata na Kalou. Amen. Tale, na vei kemuni na veiwekani, ivalavala ca e sega ni dua e galala kina, keda kece da ivalavala ca. E kaya tiko ke, a isoro ga e vua na Kalou na yalo ramusu, yalo sa musu ka bibivoro, ko ni sega ni cata, e sega ni cata na Kalou, ke bala, na ka e marautaka, e taleitaka na Kalou, na yalo e raramusumusu ka bibivoro. Me rawa ni yaco na Kalou me bulia e lomamu na yalo savasava kei na yalo e dei tiko, me veivakabulai na Kalou. Na Kalou na sega ni rawa ni veivakabulai kevaka eda sega meda ramusu. Eda na bale, physically, eda na ramusu na yaloda ka dasila. Same 34 tikina 16, e kaya tiko na tikina qo. Sa voleka ko Jiova vei ira sa ramusu na yalodra, ka vakabulai ira sa dasila na lomana. Emeni. E torova na Kalou na vakarau ni yalo oqo, e. Baleta na iVola Tabu e kaya tu na yalo ni tamata e vatu, dredre me vinaka, kaya o Jeremaia. Ia, ni da lako mai ya, ya na isoro ni noda lagasere, ni noda sokalou, na yalo ni noda cakava kece na cakacaka ni Kalou, me donu tiko na kena yalo, me vaka e kaya o Jisu vua na yalewa ni Samaria. Yaco mai na gauna sega ni lotu ena ulunivanua ya se mai Jerusalemi. Ko era via lotu vei au me ra lotu vakayalo ka vakaidina. Au raica talatala ni na italanoa ni lesoni e via wasea tiko na Same. Rau veisoli tiko vata kei na ivola ni Vakatakila. Ka da raica tiko e dua tiko ga na italanoa e via vakamacalataka tiko. Dua na tamata, kevaka e tu vata kei Karisito, na veika ena caka vua na Gone Turaga o Jisu Karisito. Veisautaka na nona bula, e qai soli vua na nona itovo me nona ivunau. Io, e sa na kadua e koto kina na kena veibasai. O koya e sega ni lako kina ilakolako oqo, ena rusa. Io, kevaka mani dua e lutu kina ivalavala ca, ko oqo. Vaka me kaya toka oqo o Tevita. Tukuna o koya, Turaga, ni vui au ena isopi au na qai vulavula. Ia, da qai raica na lako vata kei na Kalou e sega ni cakacaka dredre. E cakacaka rawarawa. Na ka wale ga e vinakata na Kalou, ko na yalo oqo me ramusu. E sega ni rawa ni da na kauta tu na noda yalo kaukauwa oqo me qai da nanuma me da qai muri koya. Au vakavinavinaka kina na italanoa ni lesoni ena macawa oqo tou raica kina na veigaunisala e vakarautaka tiko na Kalou mai na rua na ivola oqo me tou raica kina na vanua e rau veireguci kina. Na vakalevu ra veiwekani ni rogoca tiko na ivakamacala rau sa cakava tiko na Turaga. Totoka noda veitalanoa, parofisai ena Same, sa vakaraitaka dua na vosa, vakayagataka tiko na Same 51 talatala, wilika tikina e 7. Na vakasavasavataki ena cava? Isopi. Isopi. Na isopi. Ni rogoca ni cavuti na isopi, era na, o kedatou nikua vaka e mamada tu ga. Cava na isopi? Isopi dua na mataqali kau. Kau ra dau tubu na leqa ni vatu. O koya tiko na kena iboi, tiko dua na mataqali waiwai, vaka o ni mate tale ga. Na, ni cavuta ga o Tevita na isopi, ra kuria sara ga na tamata ra tu kea. E cava vei vakasavasavataki kina ko na isopi? Baleta qo, ni kevaka ni na wilika na Maciu wase 8, nona vakasavasava, nona mai savasava ko na vukavuka ko mai kerei Jisu. Lako mai na tikina 4, sa kaya vua ko Jisu, raica mo kakua mada ni tukuna vua e dua, ia mo laki vakaraitaki iko ga vua na bete, ka vakacabora na imadrali sa vakarota ko Mosese, me kena ivakadinadina. Ke o raica na matanivola lalai dau tiko na noda iVola Tabu vaqo, o na raica ni kitaki kedatou ki na Vunau ni Soro wase 14. Ni o lako mai na Vunau ni Soro wase 14, lako mai na tikina e 6, qo ra vakasavasavataki na vukavuka. O raica tikina e 6, a manumanu sa bula voli me taura ko koya kei na kau sitari, kei na ka kulakula kei na isopa. Qo ko na isopi ko tukuni tiko. Ka tonia vata kei na manumanu sa bula kei na dra ni manumanu ka vakamatea ena dela ni wai drodro. Koya vata tiko ga qori keitou lako mai na Vakatakila 12, ena imatai ni kana vata ni Lako Sivia. Ko na kena vakamatei na lami, sokoni ena dua na kena beseni na dra, ko me qai boro na ulu ni katuba, na barasi ni boroboro oqo. Ia dou kauta e dua na ivau isopa, ka tonia ena dra sa tu ena beseni, ka borea na ulu ni katuba. Koya ko me basika tu kina na cava? Same 51, laveta tiko o Tevita. Koya ko e dusi vakadua tiko kei na kauveilatai. Sa sega ni qai dua na sitari me kau ni vulo, na vulo na isopi. Vesu ena dua na wa kulakula. Sa duri na kauveilatai, sa vulo ni veivakasavasavataki, ka wai ni veivakasavasavataki na nona dra ka sa vulo o Karisito. Me rawa kina vei koya me vua na ivalavala ca ni tamata. Me vakarautaki keda, me da tu cake na ulunivanua o Saioni, rau sa vosa tiko kina na Turaga, e sega ni kune e gusudra na vosa lasu, era sega ni cala kei na yalewa, lai kune na Vakatakila ko na yalewa cava? Dautagane. Ra sava na nodra isulu, sega ni sasanukinuki, they are spotless, dau tukuni. Era sega tale ga ni kune vei ira na cava? Na lasu. Ira era vakabulai mai vei? Mai vuravura. Ra veiwekani ena vuku ni vakasama ya. Totoka tiko na Same ni vakamacalataka vei keda na itukutuku dina ni veivakabulai. Na inaki ni veitalanoa oqo me ra vakamacalataka vei keda na talei ni veika. Sa tu vei keda na vosa vakadinadinataki vakalevu cake a parofisai. Dou na caka vinaka kevaka dou vakananuma kina cava? Na veika oqo. Baleta na Yalo Tabu ga ko veituberia. Se cakacaka tiko nikua. E laurai na parofisai oqo ni matata tiko na italanoa mada ga ni veivakabulai me cakava o Jisu. Kemudrau na turaga, vinaka vakalevu na nomudrau gauna. Keda na sema tiko mai, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vinaka vakalevu na kena sa matata eso na ka da veitalanoataka, sa neitou masu me veivuke tiko na Kalou. Bolea na noda bula. Ke ka dua na ka keitou na veisureti kina ni yalovinaka. Dolava nomuni iVola Tabu. Vei kemuni na via vaqara so na lesoni, de vinaka ni taro mada na o bookshop, de se vo tiko kina eso ena gauna oqo. E kevaka e sega, au sa solia rawa tu dua na katuba, ni qai vaqara ga dua na lewe ni lotu ni Kavitu tiko dua na vanua oqori. Ko na nona lesoni sara ga oqo, ni qai kerea mo ni lai vakayagataka. Sa neitou masu ni na vukei keda na Kalou. Vukea na nomuni bula. Nanuma vinaka, sega ni se sogo na katuba, se dola tiko na veisureti, se lala tiko eso na butu rarama ena ulunivanua o Saioni. E rawa wale ga na lai tucake i kea ena vuku ni dua na buturara ena delana mai Kalivari, a tekei kina o koya na kauveilatai me isopi ni veivakasavasavataki. Ko tagica tiko o Tevita ena Same 51. E rawa ni nomu tale ga ena tiki ni gauna oqo. Emeni. Ka ga o cakava, dolava na lomamu, vakaio vua na Kalou. Neimami Kalou, keimami nanuma e dua na bula e sema tiko mai. Veiciciyaki na vakasama. Kauwaitaka tu beka na nona rai na tamata. Ni vukei koya me kakua ni vakananuma na veika e nanuma tiko o koya, ni ra vakananuma tiko na tamata me baleti koya. Vukea ga na bula e sema tiko mai oqo me vakananuma ka vakaraica na ka ga o ni nanuma, ka o ni raica na Kalou me baleti keimami. Vinaka vakalevu o Kalivari sa vakararawataka neimami na lai tucake ena ulunivanua o Saioni kei na Lami. Ia ni vukei keimami me keimami ciqoma na isoro ya, ka me maroroi na neimami bula, e yagoi keimami, na yaloi keimami kei na lomai keimami, me yacova na siga o ni na lesu mai kina. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni.